Oke, iha ne'e iha sesaun ida segundu nian, nafatin iha, sei aprende nafatin ba iha Microsoft Excel. Ne'ebé sesaun ida segundu, ita sei aprende kona-ba aritmétiku matemátika. Entaun, tanbasá mak ita presiza ba aritmétiku matemátika? Ida primeiru, atu nune'e para ita bele hatene oinsá bele utilizasaun fórmula ne'ebé báziku. Ida-ne'e la tama kategoria ba fórmula ne'ebé loloos husi Excel. Maibé pelumenus ita bele komprende ida kona-ba mais, menus, vezes, no mós sira seluk. Entaun, ha'u prepara ona aritmétiku matemátika ne'ebé mak iha, husi multiplikasaun, subtrasaun, divizaun, no mós sira seluk. Ne'ebé ba ita-boot sira ne'ebé mak foun, keta haluha vizita uluk kanál ida sesaun primeiru nian. Mós ba sira ne'ebé mak vizita ona kanál ida sesaun primeiru, nafatin ita-boot sira kria file ida de'it, mais fasil, maibé diferensa de'it mak sheet. Iha sheet nia naran ita-boot troka, rename, tau sesaun segundu. Tanba matéria sei iha kontinuasaun. Oke, di'ak, iha ne'e ita pratika diretamente de'it. Ita pratika diretamente de'it mai iha aritmétiku matemátika ida ne'ebé mak primeiru ho multiplikasaun. Ezemplu, primeiru, ita atu soma valór husi valór primeiru multiplika mai iha valór segundu. Entaun, oinsá mak atu hetan nia rezultadu? Ita-boot sei uza kalkuladór, maibé iha Excel fasilita ita mai slides ne'e fasil. Ita fó de'it fórmula hotu. Entaun, wainhira iha Excel, primeiru ne'e tenke hahú husi igual. Atu buka nia rezultadu, primeiru tenke husi igual. Depois de igual, mak ita koluna ou liña ida ne'ebé mak atu multiplika ba iha koluna no mós liña ida ne'ebé. Ou sel ida ne'ebé mak atu multiplika ba sel ida ne'ebé. Ezemplu, ha'u hakarak dehan 20. Entaun, ita ketik igual, depois de klik de'it iha valór 20 ne'e. Ne'ebé ba ha'u-nia ne'e mosu dehan B6. Ne'e signifika katak ida ne'ebé mak atu multiplika daudaun ne'e agora ne'e ativu hela iha koluna B, liña 6. Depois de multiplika, ou shift númeru 8, multiplika ba iha valór ida segundu ne'e. Ezemplu, 8. Valór ne'e depende de'it, la signifika dehan atu fiksu iha ne'ebá. Depois de hotu, nafatin mosu iha ne'ebá 6, C6, tanba nia ativu hela iha valór ida 8 ne'e agora ativu iha koluna C, no mós liña 6. Ita-boot sira bele diferensia, la problema. Depois ita hein enter de'it. Automatikamente 20 multiplika ba iha 8 hetan 160. I nia di'ak ida fali mós, wainhira ha'u hakarak dehan troka valór iha valór segundu, 90. Nia fórmula ita la presiza troka, nafatin ona nia fórmula, ita fó dala ida de'it. Depois ita enter, automatikamente mosu 1800. Ezemplu, ita troka de'it 4 vezes 20. Nafatin. Ne'ebé dala ida tan, Excel ne'e fasilita mais fasil, no mós mais lalais liu. Ne'ebé fórmula fó dala ida, hein troka de'it dadus, dadus sira ne'ebé mak sorin. Depois de ida hotu, tanba sira tun mai ne'e multiplikasaun hotu, entaun mais fasil ita hein rasta de'it. Fórmula fó dala ida de'it, maibé sira seluk ne'e ita hein rasta de'it tanba sira modelu ida de'it, ita buka rezultadu uza multiplikasaun de'it. Entaun, ita sei mouse mai iha buar ninin ne'ebá. Sei mouse ba mak nia mosu kruzadas hanesan ne'ebá. Depois mak ita klik no rasta. Valór mosu hotu ne'ebá. Iha ne'e ezemplu dehan 2 de'it. Oke, nia valór automatikamente iha ona. Ne'ebé ne'e mais fasil ba aritmétika matemátika nian. Ne'ebé ne'e ba iha multiplikasaun nian. Tuir fali mai, mai adisaun. Sira-ne'e hanesan hotu de'it. Se karik ita-boot sira komprende ona iha sorin. Mai multiplikasaun nian, mai adisaun hanesan. Ezemplu, hakarak buka valór ba iha adisaun nian. Nafatin primeiru keta haluha tenke uza igual. Iha ne'e adisaun, ita atu adisiona husi valór primeiru no mós valór segundu. Entaun, klik de'it valór primeiru. Nafatin ativu iha F6 signifika katak ha'u ativu hela ida agora daudaun klik ne'e. Ativu hela iha Koluna F, alina 6. Depois de mais, husi valór segundu. Depois tenke klik enter. Sira seluk, rasta de'it. Karik iha mudansa. Oke. Hotu. Mai fali subtrasaun. Nafatin hanesan. Igual a klik valór primeiru menus valór segundu, depois enter. Zero tanba 20 menus 20, zero. É klaru. Karik iha ne'e mak 30, nia automatikamente ba 10. Depois tenke rasta de'it. Nia mosu ne'e tanba sá mak nia mosu negativu, tanba 10 ne'e menus valór 30, ne'e automatikamente hetan ne'e negativu 20. Se karik iha ne'e mak mais 5, entaun nia ba iha pozitivu 5. Tuir fali mai iha elevasaun, ba iha valór segundu, depois enter, hetan 400. Se karik iha valór dois, hetan 4. Depois hotu, hein eskolla. Problema ida fali tan. Dala ruma nia mosu ne'e crash ka pagal. Ne'e signifika katak ita nafatin ida laran agora daudaun ne'e mak la to'o, nia espasu ne'e la to'o. Ita tenke scroll tiha lai. Ou tenke loke tan espasu tiha lai. Ezemplu, ha'u tun valór ki'ik. 30 de'it. Valór ida. 30, 30. Mosu ona ba. Maibé se wainhira mak ita la loke nia espasu, agora ha'u ki'ikoan. Mosu crash hanesan ne'e mak signifika katak fatin ou espasu iha laran ne'e mak la to'o, tanba ne'e mak tenke loke tan espasu. Selain ita-boot dehan, ui, ha'u-nia Excel ne'e fórmula error, la iha, ita-boot mak seidauk haree didi'ak. Tuir fali mai, mai fali divizaun, divizaun hanesan de'it, nafatin. Tuir símbolu ba divizaun nian, depois enter. Hetan 1. Se karik iha ne'e 5, hetan 4, tanba 4 vezes 5, hetan 20. Oke, ne'e tanba 10 dividido por 30. Karik iha ne'e mak 100, karik iha ne'e mak 300. Oke, nia fórmula ne'e mosu automatikamente. Ikus, mai fali ne'ebá. Ida-ne'e se la sala mai iha matemátika, uluk ha'u sei SD, maibé ha'u la lembra ona, ha'u sei fali nia fórmula hanesan ne'ebá. Ba ita-boot sira karik lembra karik, bele komentáriu iha naran ne'ebá, ne'e para ita bele hadi'a hamutuk. La signifika katak ne'e ha'u domina hotu. Ha'u buat ne'ebé balu mak fai langsung, korrije ita-boot sira mak korrije uitoan-uitoan. Ita-boot sira mak hanesan sains la leno kida mai ha'u. Ne'ebé primeiru tenke hahú husi igual a. Klik iha valór A. Depois de vezes, haree tuir fórmula leten ne'ebá. Vezes ba iha valór. Vezes, depois loke aspas, aspas, ou parênteses karik. Klik segundu, B, depois de mais husi C. Depois taka fila fali. Enter. Nia hetan 91. Se la sala hanesan ne'e karik. Ne'e Excel nunka mais bosok ita. Depois sira seluk ita hein eskolla. Valór hetan hotu ona. Ne'e ha'u muda valór ki'ik de'it, dois de'it. Ne'e mós hanesan. Ne'e três. Ne'e cinco. Oke. Ne'ebé mais fasil de'it. Ne'e para ita bele komprende, ya, aritmétika, matemátika báziku de'it. Importante pelumenus ita-boot sira bele komprende uitoan. Depois de sesaun datoluk nian mak ita sei aprende tama loloos ba iha utilizasaun fórmula Excel ne'ebé mak tuir nia formatu ou tuir nia fórmula ne'ebé mak ema prepara ona iha laran. Ne'ebé keta haluha nafatin akompaña kanál ida-ne'e tanba iha sei matéria barak, la'ós matéria Excel de'it, matéria website, matéria komu instalasaun, rede, problema, oinsá mak bele, tips no trik, no sira seluk tan. Mak ne'e de'it, obrigadu.